is úntachan an tros agus is úntachan actrodóibh agus ó hosí mar ag lechapáta an raid blianta hen inis is ceambas na rudí is fearr a dhéanamid sa scoil agus is buach fointe na blianadas na lads agus dúine mar scoil agus mar bhúntóirí is dócha is úntachan deise dóibh an ghail géiscin bio lesmuid an scoil mar hús in orlas tá gailga goine, but is beag gailga tá siún mór hímplar agus fiúig cluhí an gailga goin héad, but bear le gacha eile, so tá sé go hímpach teachtain se búile le scolária le bhfuil an gaile na agus an gaile an úsáid tímplar agus ar nóid tríd an sport eile sin ag fearr fósa. So tá muid géirí an gailge a chorchain cín. Sinné an sprog is mú a bhaineann leis na féilte pelle seo. Bhí an féilte pelle arsúlagainn ar fud na tíre ins na gailteachtaí ar fad agus sus le chéige scail ar fad páirteach antú ar fud na tíre. Agus mar a dearm is a bhaithe leis an gailge a eagraíomid na hócádaí seo. Mar sin tá sé ríthabhartach nach gloisimíost éon bhéir le linn an dá lár seo. Sin rial ibar a héin. Caigeláin agus ar bhéon cluiche go fós? Tá sí seo ar tríúte. Se an tríútlathe? Bhúmar le céad dó. Bhú se bhín céad dáceann? Tá seansa go dul agaí an lechraibh so. Scoil lech tíúta. Ó sin i múscríí na? Agus cad stáilh den cúpla lá an seos a rain? Ó bhí siúras. Ar chudann si céalaí ar as fad. Meascail siad go mór lá agus bhí sé sin le feiscin tané I rihan le ar an bharcin sin agus a go háirth éir an ggéala is dócha agus I go léir ag súgra agus ag grinca le chéile agus an craicá le chéile agus cinnte ó thaobh an taobh sosialta de súnta é freisin dóibh. Tá sé deasdóibh an deise bheithe chu gail geiscin lesmu agus é a labhart le daltaí lesmuid an rang agus lesmuid arscoil féin. Agus tá sé reinflínta ó bhuaicil na marta an créibh hana, so sé óin an captain agus buna mé an corner. Fágádagus óin.